Happy Father's Day. Iwui amingna Yuikan Shirik. I L Phungthar wui einane. Father's Day kachi hi ithumna theiya, avāvali respect, khayākashi zimiksho. Chieina ina shitsanga, ithumli rākā sāra da khaleibing hi, avāvali khayāshi haokida. Avāva leilapai, maleilapai, avāvali leikashiwui vang rākakāna kachi hi ina shitsanga. Kathā. Ina ngathor hi church eina mazatphok chaoranglaga phaningkhuiya. Ishāvāli ina, ithum hi mi akhali appreciate kasā atam tharanli, mi akhana manlāk eina ot akha sākahai atam tharanli, ithum pāng kakaphe hi khangachāna maningla. Chieina ina phaningung china, iwui mirinli ishāvāna hiyākha sāmilaga, ina kayākha pāng kaphe miya da leina yang da phaning chieina, sakkashidala makapherang sā china. Chieina vaikashi chi. Chieina nathum makaphe chingai sālapai. Chieina leilapai, maleilapai, phālapai, shilapai, i chiwui question masāmara. Kha avāva china sāmikahai, chiwui vang ithum aja zimikshova pāng vāshida kaphengi. Chieina ithum katonga pāng kaphesa ya, avāvawui vang. Marmeida kaphengai khala kaphepai. Ithum avāva ngarābingli khayāshingi phalunga. 2003 li Varivarana ili hokhuiya. Before that, 2003 marāranglakha khi sāsā kathā mui chiva mahāngluiga ya. Kathāda mina, mi ngaiput kaji mi akha sāsai. Ya, kha 2003 atam chili Varivarana awui leikashi chitheida Varivarana ili hokhuiya. Chiwui manga eina, Jishuna thimikahai chiwui manga eina, aja ina nathumli hithāda nganingda khaleina. Father's Day li atam khuimilu chieina kashi kaphaning china ya. Shakzāda kachāng tharuk mati thangmang thathar. Lo kathā chieina ili avāvawui atam khuimilu chieina ya, da kashi kamachuk china. Kha okay. Thāda atam khuis da hāngkahaina inala ya. Chieina ina ara kasā ina phaninglaga, ina prepare sāmamānlaga ina khi phaningkhuikhala jilaga, avāvawui darkar kasā, avā masārang ko, nao maleiranga ya, thālala. Ina iwui prepare sāmamānlaga, oh, Varivara hi tekmateinali. Avā mang sāranglaga prepare sākhami mo kaji hi, kachungkha phaningkhui. Chieina ina aja nathumli hāngkaji hi, ili kasatmikahai, ya, ili matuimikahai chi share sāra. Katei, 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 kachungkha phaning china first atamliva ya. Hi hāngkha phānika, hi hāngkha phānika, hi hāngkha kathāni na, kha chop down sāserlaga, ithumwui miyur, ithumwui avā, ithum Tangkhul ngaleili hi kannalapai da ina khuishokkahai maram akha khani leiya, chi yangngarumkhavai sāsa. Naova maleimana kha, parenting, avāvawui, kathāda hāngni do, ot ngarutpa hiva, office li leilaga ina sākahaina wo. Office li, khareli company li sāda leilaga, iwuili ot kasābing hi, athumwui ava avā chinala athumli khi hāngkhala jiakha marākharakha, office liva ili kenda zatda ya. Chieina athum ava avābing china marākhara atam tharanli cancer li vāra da hāngi chi. Chieina ina chi rākapam china. Otmang kaso kapam maningla, athumwui mirin chi athumnala shitsanglaga, hithāda marākapai mila kachungkha join sāya, chibing chi kharakpa hi zingkum 10 shikha kahaina ya, naova maleisālala. Chieina thāda chiwui advantage chila kateokha thāda rāsang sāra. Chieina ara ina hāng thangwon chi, ili approach sā thangwon chi ina phaning china avā. Avā chiwui kakhalat hi khi marao do, kathei mazangsāra. Ila mathei china, avā chiwui kakhalat hi. Kha ina phaninglaga avā leisālapai, maleisālapai. Kha ina khi phaningkhala jilaga ithumwui context eina avā kaji hi, vā kaji hi. Ithum Tangkhulnaobingna avāli kathei hi, title mang eina thei china. Ungshungla, avāwui kakhalat hi kachungchā matheimada ithum hi. Chimang maningla, avābing hila athumwui responsibilities hi khila khala kaji hi chiyākha mathei chithai, matheimana machim ko. Chiyākha mathei chithai. Chieina ara avā kaji hi thāda ina phaningyang chieina achālakha hiva hi ina kapkakhui khoyo. Avābing hi thāda kasānao, athumwui ot ngarut hi yangyangla. Hili vālu, mavālu, ya. Vālu, mavālu, chikathāmang ri zang chidra. Chieina thāda, vā, hi zangshon chieina avā da kahomrao chidra. Mavāpaimara. Vāpaira jishono mo, hiva hi ya. Vā, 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 leisākha ili pheomilo ya. Kha ina theida khaleiva chi, ai, chiva chiwui vang eina leira. Thāda kateili khikha involve masāla, vāpaira, mavāpaimara, mavālu, vālu, vā, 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 chieina anali avā hola. Chihaimarao chida. Ithumwui context li khayang atam tharanli, ithum naongarābingna kachungkha, avāvali relationship hi build masākharar hi ningchotlāk, ithumla i khalattala chithai. Ithumwui excuse akha lei. Ishāvāva sāshinai. Ishāvāva thāda chānla mangazekpai. Kaji hi thāda ithumwui naongarāli haklāk eina kazang thai. Kha hi nguiya wo. Ishāvā hi tui chiyākha mamatuimada. Chieina, nganuilaga eina chiwui excuse eina kakānda ithumla. Chieina avamangli ya. Avamangli ngasan thuiyo. Avamangli nathum call sāla sāpam leida. Shimakpa call sākhongi. Avapali chungmeida call sāmarawe. Chieina, thāda ithumna excuse chi ningli sāngailaga phonda china khamashungnei. Sāzat kahaina wo. Chieina ila ishāvāli, thāda yangung khava, ishāvāli sāngmeikapta chān khangazek hi second 30. Chithāda rā chiko. Hello, avā. Hello. Mazaira, zaira. Ei, chiwui chida. Khikha mangahānluira. Kala ina phaning chine. Aya hila ishāvā ini chān ngazek. Ishāvā ini chān ngazek hi 45 minutes ngazek chine. Chieina yo. Thākha cheng nguila mo. Ithumna approach kasā atam tharan, ithumna chān ngazek khava avābing hila pour out sālu mo. Chi hi proof eina kahāng ko. Kha ishi Tangkhulnaova proof hi ningchānglāk chine ya. Ai thāda mahān thāda proof khuira, thāda proof wui thili sānaora chiva chi. Chieina chiva chi hāngkhamine. Avāva ngarābing hi approach masāshim ko. Nana sākhava, nana kateokha effort zangkhava athumpana rā china leishiyo mo. Chieina chiva chi, confuse masālu. Ithumna aruihon theida khalei hi avā jiakhava iwui vangva. Generally ishi Tangkhulbingwui vang kathāda phaningkhala jiakha permission khuikhavai. Ya? Permission khuira jiakhava. Or avava ngarābing hina shinglāk eina weapon eina shichin jite. Athumna mamayāngaikha khi hāng. Navāli ngahān, kupkahai dra chi. Mashungra. Thāda chi mashungi da khui. Avavabingli khetda khalei nim ko. Laga kasānao yangvākha ithumwui avābing hi, ningai khamathā hi, manuk chi hi, morei thā jira athumwui vang ya. Crime sāhaoki mong eina ya. Nathumla manuk sākha nathum avā chila chithā chitla ite. Ina, thāda, chila kha, ina avāwui style hi thāda, katongkha avā hāngda khalei nim ko avā kaikha leishilāk kahai zangpapamei. Kha avā hi thāda generally maturity hi hāngda khaleina ithumwui avābing hi. Athumwui, thāda attitude nao hi. Ai thāda ina hāngkahai chi laklak sā, just obey. Question khikha masāpaimara. Kaji hina chungmeiya. Thāda, yangvā mamānkha avāva hi, role la kachungkha leiya, kha ithumna thāda ATM thāda khuikahai meida ningra. ATM thādala pheisā ningchāngngai, khikha sākhamang, chatomang chili khangazekna hi. Chieina ara ina aja main sāda hāngkhangai iwui tuipongpa hi, avāvali khiwuivang eina respect mira. Ithum avā hi marginalize sāhaira. Ayala ina phaningpapam, ngateida makhuimilu. Women's Department dala leidalei, ya, Shanao Long dala lei ko. Men's Department da malei jin ko. Ya, Mayel Long da malei jin ya. mayar ngalā long chi ruihaida chila. Chieina thākha ithumwui role hi important masāthula kaji hi i question sā china. Kha anything, role hi important sākahaibingwui department or long kathā vang masārhaina wo. Chieina ithum hi thāda phaninglui chi atamna. Chieina ina chi nganingda khalei hiva, avāvawui kankhana, ithum naongarāwui mirinli avāvawui kankhana hi khilākna yang kaji hi kateokha share sāngaida lei. Ithumna theiwo, ithum avāvali maningla awovali mashit thuikahai, mashit mayaoda awo jiakha awobingli va mashit thuisāra ya. Avāvali maningla. Avāva chila, awova chila, anaova maningla, aruvali tamshit thuikahai. Awo ayibingli thu, aja hi avāwui matuihaokida avawui vak chakha mavāmara ho. Avāmangli focus sāhaora. Chieina avali ignore sākahai maningmana ya. Mother's Day chi Mother's Day li matuikahai maningmana. Chieina Father's Day sāthuihaokida chiva fathers bingli focus kateokha sāngaida khaleina. Ithum hi chieina awongarābingli va mashichun, avāva ngarābingli va relationship build masārarthu hi kateokha nathumla phaningyangla. Awo chi chikathāwui character zangda leiakhava, nashāvāla chikathāwui character zang china, ngashik khangaiwui. Kha avā chinala chakha masāthu, ithumli rāngnai khavai, ithumnala advantage khuilaga chakha mavāthu, chikahaiwui problem mana. Chieina hiva hiva, ithum hiwui crisis hi, it's a crisis, iva crisis eina theiwo, ithumwui relationship hi avābingli. Chieina hiwui crisis hi kathāda ngachamkhuipaira, kathāda mend sākhuipaira khala kaji hi ina hili kateokha yangtangmisa. Avābing hi kateokha possessive la kasai maningmara. Nathum avāva kathākhala, main sāda shanaobingli. Chieina ngasolaga, thāda kasainao pamthuikahai, hi thāda kasainao yanglaga, nali chānmang zekngaila maningsāmara. Kha nana nganaivāthuiakha, aram nana nganaikhangai nganaithuiakhava, aram nana navā china masāngasakngai khangahān atam tharanli, ana refuse masārarakha, kachiwui akha zanga chi avābingwui psychology li. Chieina athum hi intentionally nali mamai lemkhavai thāda makharā, marākhangai, marāngai khanaiwui akha zanga kachiva chiva, it's wrong, it's lie. Chieina chiva chiva chi masāmilu da avāvabingli akshida thāda request sāluingaida lei. Ithum khiwuivang eina avāvali khiwuivang eina respect sārakhala kaji hi maram kachungkha lei. Main sāda ithumna khiwuivang eina avāvali revert, respect sārakhala kaji hi ithumna khayang atam chitharanli, ithumwui identity hi, ithumwui identity hi Tangkhul eina hāngkha kathāda hāngni do. Ithumwui identity, i hi khipākhala kaji hi, i hi khipā ngasārakhala kaji hi, avāvali yanglaga form sāi chi. Ina phaninglaga ishi Tangkhulnao hi chakha makatheira da phaningkhui. Nao china avāvali yanglaga a hi khipākhala da phāi chi. Awui identity hi. Yang? I hi khipālākkhala yang, i hi khipā ngasānikhala yang, i hi khikhala yang kaji hi avāvawui maili yanglaga, avāvawui body language li yanglaga, akhalatta semkhui da hāngda lei. Ngaching chamlāk kahaina, aruiwui ishiwui Tangkhul avābingli khayang atam chitharanli. Chieina thākha athumna khi khayang do, avāvali yangkalaga athumna athumwui identity hi form sāya da hāngda lei. Athum hi khipākhala kaji figure sākhavai yangda lei da hāngda lei. Athum hi ishāvā kha inali yanglaga i hi khipākhala da figure out sākhavai sāi chi. Thākha na khi figure out sākhavai kasā da. Ithum ot kasānaobingla kachungkha zangpapamei, Bangalore li pamhaokida. Athumna khi, ithum avāvabing, ara ila avāva ngasao chom kashi khalei laga. Ithum avāvabing hina naongarāli ignore kasā hi. Ina ayala video akha clip akha yangkhui, naongalāva eina avāva mang, avāva maleithu. Naopa hina avāvali, kateonaopa hina avāvali spend sāngai hi matik chākachang kachina, kha a thuikha avāva ot vaisā. Unglaga avāva chotda peo. Ya, hiwui hi shokshon china china. Ithumwui avāvabing hila, ithumwui hili Bangalore li leida khalei avāvabing hila chi ina kateokha thei ya. Naongarāli atam mamikharar. China athumna hāngda khalei hi, they look at their father and wanting to ask, "Dad, do you see me today? Do you see me doing my work?" Naongarā kateonaobing hina ithumli expect sāda khalei hi, kahak expect sāda khalei nimne. Nana shim unglaga khaung atam tharanli naopa hina, avāna ili aja ili notice masā, ithum hi kachungkha notice masāmada, ithumwui avāva chinala ithumli kachungkha ringkaka hili notice masāmada. China naopa china khi figure out sāngai khala jiakha avāna ili mathei do, achina ili ina homework sākahai hina matheida lei. I hi kathāda lei, ina aja phone kathar sangda lei hi kathāda lei, hi kathā hi theingai da hānga ya. Nana shimli ungkakha reoda, within 10 second li nawui nao china theishapa ji, nawui zimiksho hi kathāda lei, kathāda zathaira. Ya, nali yangkalaga nawui mai chili yanglaga 10 second alungli nawui condition hi kathāda lei khala chi theishapa ji. Athumna chi yangngaida khayang maningmana ji. Kha athumna khayangwui kakhalatva, whether they will stay in that room or they have to go inside. Ya, yangkalaga nali, avāda vāshika, jiakha room li zanghaoshikhala, ngalāngda theishapa kaji hi hāngda lei. Ithum khiwuivang eina, aja zimiksho Father's Day hili avāvabingwui honor, respect. Athang ani Solomi nala mathālāk eina seihā sāmiya. Avāvabingwui khayā hi kathāda khiwuivang eina khaungkhala kaji hi, maram akha khani chiva kathākhala jiakhava, nao aruihon Sunday school li vāyangla, 50 shikha kahaira. Tangkhul Long Bangalore li. Ngarum vāser makāla kachungkha lei, shākha lāngda leida khaleina. Naobing hi nganuida leilaga avāva hina secured sālāk eina kakhuibing hi naoda rarkahai atam chitharanli, mirinli kachot kachāng kharā chila phungshapmei papamei kaji hi expert bingna hānga ya. Main sāda shanaobingna athum khalatta mashitsangkharar, naongalāvabing hina mashitsangkharar atam kachungkha lei, athum khalatta. Low self esteem sālāk eina zatthuikahai atam kachungkha lei. Chi atam chili expert hina khi hāngkhala jiakhava, chithāda leiakhava ali ot lokhami chinala maningmana. Ali counselling li send sākhavā chinala maningmana. Kha best thing, naongalāva china low self esteem leiakhava avāvawui hak kasā, avāvawui leikashi china ali kānkā ngasaka da hānga. Ina yangvālaga, my dad never hurt me till date. Ina yangvāserlaga ishi Tangkhulnao avāvabing chila hak kasāla matheilāk papamma. Ya. Ithum hi cultivate kasā darkar sai, nao semkakā atam tharanli. Avāva kaji hi ithumli haklāk eina somikahai gift akhana. Ara ina hili matailāk eina ngahānkhangai kathum lei. O hi mangahānkākhami, hi mangahānkāmithura nathumna aja ithumna, ithumwui ram, ithumwui town, ngashanung yangla, yaron ngalā, shuingrilaga zamkhorli rupailaga zatda lei. Yangvāser chieina, kashuiya, iva, this got me, you know, thāda kashuilāk eina phākhui hi thākha jiakha ina, iwui hi prepare sāmānlaga khi phākhuikhala jilaga, ramli shokda khalei otshotbing hi avāvawui responsibility sangda leiva. Chieina mahāngrangao kida nathumna, ai kathāda avāvabingwui responsibility sangkida da hāngsālapai. Kha ara ina hāngkaji hili, munlāk eina, Nganāmilu, avāvabing, kala avāva sāser papamor mayarnaobinga. Avāva maleilala naongalāvabing hina avāvawui role sāda khalei kachungkha lei ya. Ishi pāvawui avāva hila 2009 li kānthuihaowa, okthuiyana. Ana khararva sāda ana avāvawui role sālaga mathālāk eina kachinga. Chieina avāva kaji hi mayarnaobing mangli mahāngngaimana. Chieina hi katongkhali mathālāk eina shida nganākhuingasakngai luishita. Why child identity is formed watching dad kaji maramli ina hi hāngngaida lei. Nao china a hi khipākhala da form sā kaji hi avāvali kathāda yanglaga sākhala kaji hi ina question kathum eina hāngngaida lei. Naongarābing hina avāvali khi ngahānkhala jilaga khare sāda, avāna ili mashitsangkhala kaji hi ngahāna chi. Do you believe in me? What do you believe about me? Hi avā sāda khalei nathumbingli direct eina mangahānsālapai. Thālala nawui naoli zangda khalei question chi hina. Kala ithum naongarābingna avāva, ithum avāvali mangahānsālapai. Kha theingailāk kahai question akha chi ohitla. What do you believe about me? I Bangalore li leida lei, i hi tamkhuiya, i hi sāda lei, i hithāda lei, iwui plan hi hithāda lei, kha na ili mashitsangdo avā? Kaji hi question sāsera chi. Naongarābing hi identity form sāhaowa jihaora hi, hiwui athishurda. Avāna ili khi phaningdo? What do you think about me? Mangahānyangla kha. Iwui shakazāli, ishāvā eina ishāvā kathā atam chitharanli ithum ishi chinaongarā ringphālāk eina pamkhui. Khamanala maningrum, emotional sālāk einala pamkhui. Ishāvāli ina ngahāna. Avā nawui dreams khi do? Shim mapanranglaga, sākha athumla kateokha khavai shikhuilaga ya. Ai, khi da hāngdina first li kha ina. Kao kachup, kao kachup, kao kachup laga, kakao, kao shokkhuihaowa. Kha mahāngra, ishāvāwui dreams do mo jiya. Ina, sāda vāmamanlaga, ngahānkakhuila samphanga, avā na ili, what do you think about me? Mangahānngai do nathum, nashāvāli aja. Mangahānlāk haira. Ngahānngayi de. I maphā, i smart masā do? These are small, small, silly, silly questions. Kha athumna ngahānkakā atam chitharanli, you should see, you should experience that. There is a magic. Nana at ot kha sāsālapai. Na lairik themshina eina zatsālapai. Am I capable? Da avāvali khangahān hi. Avāvana ngahānkakā chiwui. Chili, there is a magic. Identity formation. Avāva sākahaibing athang nganingkalaga, ishiwui Thanmivanala hānghai, iyo avāva aja kateonao mang. Ashi women bashi hi gifts kachungda haida kahai jatna. Chieina avāva sākahaibing, naongarāna khangahān mangailu, aruibing hi, hāngphoklu, ila nali shitsanga. Ya, iva nali hithāda phaning kho, na smart sānai. Kha ishi Tangkhulnaobing, avā avābing hi kasainao yangakha, instead of doing that, athumna ngailāk kahai, phor kapam chi naongarāli. Chimthā, urzok chiva jat, mangma chiva jat. Masingne machiro. Putu chiva jat, lawaiva jat. Khi shokmara. Nana mahāngmiakhava, the kid answers that question by reading your face and body language. Nana mahānglākakhava, nawui, nali yanglaga, nawui mai chili yangkalaga, nawui body language chili yanglaga, athum khalattana answer sākhui chi. And it's very dangerous. Kakhane question vāsa, china first question na, athum nao akhawui identity form kasā chili. Kakhane question hi emotional kasā hi, nana khangahān atam chitharanli. Hi khikhala jiakha, how do you feel about me, Dad? Mangahān yanglāka. Ina avāva makhaleibingli yuishilāk. I avāva leihaoda ya. Nathumnava avāva maleithu kida, ai iva ningsanao kachungkha lei, avāvali maningkachāng, avāvali maleikashi, avāva maleimana jida church kakāli katharin kachungkha lei. Kha iwui vang nathum avāva makhaleibingli I envy. Khiwuivang khala jiakha avāva, okathuiwui avāva maleithu kida direct, you have a direct Varivarali, Father in heaven, nathum reference point chi leishona ya. How do you feel about me? Chi hi ithum avāva khaleibing, avāvali ngahānpai. Kha nathum direct Varivarali, how do you feel about me, God? I envy that. Am I lovable? I hi maleishipai do va? Na iwui vang eina khekla? Are you embarrassed about me? Because of me? Just imagine, nana hikathā question hi masālākrang sāakhava, aja ungsālu, nawui mirin chi thāda hithāda ngachei china. Nawui ningphaning chi ngalāngda hithāda ngachei china. Aruihon ithumwui ramli shokda khalei hi nana thei. Da kachā khala da mirin khuikahai, ngakhak kathi, da kachungkha shokda lei. Ina kasā eina phaninglaga avāvabing china question hi ngahānkai sāna chi yong. Just imagine. Kakathuma question chili, what are your hopes for me, Dad? Nana ili chihānda khalei chi khi do? Na ili khi sāngasakngaida lei? Avāva china, ai, ina nali chihānda khalei chi hina, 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 hina da hāngdai sāna chiva. Athum khalatta athum ngakhak kathi, kathā hi chākha marāmalapai, control sāpailapai. Maram kachungkha vāsāra. Chikha avāvawui kachihān chi hāngngai sāo. Avāvana i nali hithai, i nali leishiya, i nali shitsanga, kachungkha hāngngai sā atam chitharanli, ithumna nguida sāo kaji atam chitharanlila control sāpai kaji iwui shitkasang lei. Do you have hopes for me? Na ili kachihān malei do? Very interesting questions. Do I have a future? Na kayākha vāshungngai sālala, ithum hi, ithumwui confidence shake sākahai kachungkha lei maningmana. Chi atam chitharanli, nashāvāli call sālaga, avā i future malei do chi atam chitharanli, athumna ngahānkā kaji tui chi. It's very strong. Naobing, question kathum hi mangahānkā khamibing hi, they live in chaos. Pungapālāk eina ringthuikahai nao kachungkha lei. Chieina ithum avāva masārangda khaleibingla, avāva sākahaibingla, nawui naolapai, miwui naolapai, nawui niece lapai, nawui nephew lapai, na mayarnao maningsālapai, na katuiva ngarāli, na pā ngarāli, na kato ngarāli, nawui azarva ngarāli ngahānkā kaji question chi hina wo. Avāvawui ot ngarutna ina mayai, kha ithumna sāpaiser kaji ot ngarutna. O hi answer sāmihaona chiva. Just imagine. Ithumwui mirin hi mangachei marao da. Mi thingthingda shitsang kajiliva, ishāvāna shitkasang chi chongmei, maningmara. Mi khipākhana mashitsanglala, ishāvāna, or nashāvāna, ai iva nali shitsanga kaji hi pangshap leimeikharei. Hi yanglaga ithumwuili khikhava akhava vātphalungai, hi maleithu kida. Ithumwui mirin, ithumwui miyur, ithumwui avāvawui respect hi shimānkahai, hi khuiungsa atam chitharanli ithum hi sāphalungra. Arui hāngkahaibing hi. Ithumwui mirin hi mashungmeida, marongmeida, kashungmeida ringsa jiakhava, o hi darkar sāda lei. Ithumwui society hi ngacheila jiakha, we have to bring back the respect of our dad. Kupsangrā lei. Ithum avāva kachungkhali ina question akha sāngaiwui shida, hiva avāva specifically avāvabingli. Naongarāli themngasaknao, themngasakngainao kida, mashungngasakngainao kida, ya, ithum access sālaga zathuikahai kachungkha lei. Chieina ina hi akhamang ngahānngaiya, avāvabingli. Chiva khikhala jiakha, are you creating an expectations or memories? Aja nashāvāli phaningakha na memory kayākha leidalei do? Chungda makhaleibing, chungda makhaleina chungmei papamei ya. Chika expectations pa hina marna haidala ithumli. Exam kathāli lapai, or kateili lapai. We don't have much memories with our dad. Rumlaga sāngarumkahai. Kha kakharar pava kachungkha lei jina. Expectations. Kha naoda phaningung kajiva khi. Khiwuivang eina mi kachungkachāna avāva ngarāli maleishithu. Khiwuivang eina avāva ngarāli ningchāyao. This is fact. Expectations chungna hainala. You don't have memories. We don't have memories. Let us create a memory. Nawui nao chili ngarumlaga, lairik pāngarumlaga, mark 90 wui azingli suitākha na hi shaira kaji pa maningra, ini pāngarumsa, pāngarumlaga, memory create sālaga. Ishāvāli na phaningkharui hi, I have some few memories, like, nathum kachat chim te, thingli kazangpa chi. Thākha kumrui, kumrui dala kha, akui pāngum kaza. Chikathā chi phākazat chi, still remember. That's the memories. Khanaowali ina hi hāngngai. Who are you from the eyes of your daughter and son? Na hi khipākhala? Nana yangda khalei chi, nana yangda khalei nawui naongarāli. Kha nawui naongarāna nali yangkalaga kathāda theili na chi hi na question masālāk do. Na nawui naongarāwui vang hero ngasāda lei na. O nawui naongarābing china, ishāvāva ili hero thāda thei, ili heroine thāda thei, da phaningda lei na. Or ithum avāvali, "I love you, Dad," avā i nali leishi kaji hi saklāk eina hāngda leira. I find iwui vang sakna jina. I think I told my dad two times, "Avā i nali leishi," kaji. Just imagine the gap. Ithum avāva kaji hili, we have to mend this. Kaikhai hi ithum mend sāluishit kaji atam rākahaina. Avāva ngarāwui ot ngarut chila theisāda leira, kha shengmeida arui ithum phaningrumhaira. Naongarābingna khi expect sākhala, khi questions mamei ngahānkā ngayi kajila hānghaira. Hāngkahai chithāda arui questions bing hi avābing mangli depend masāpaimara. Ithumna sākhangayi lei, i kato lei, ina sāngayi. Na kato lei, na zarva lei, na katuiva lei, na pā lei, nana sākhangayi otna. Ithum question athang hāngkahaibing chi, chi sāakhava rest Varivarana awui ot chi sāranu ya. Ina akshida nathumli Father's Day wui ringkaphā hāngluishitda lei. Ningshilāk haira, Varivarana somiranu.